tariki ijere mweri ni jwa June mwaka ni jwa ngiri ijere mirongo iri na ithano na ingo kugwata ogeni kiri nteto cietu ceru themwe aria nkureterete cio kuma kaunti ya Nairobi, Embu, Tharaka Nithi na isigo bionthe bia kaunti ya Meru na kinya kungi nthigurune izi yetu ya Kenya. Amwe na nteto iria nkureterete ni akariba Meru kuonania kurega kung'anirwa kwao ni ndagate kuru bakiuga itarika. Murutira jwa siasa cha kiama kia UDA Embu kwarama. Tugakuretera buria kurarikiri mwago jwa gukungwira miaka 8 ya Wero FM 96.4 Ntere cha Teras. Gavana Mutuma kuruguria rwangi rwa kutharimirwa ana sibitari ne Nthambiro. Mwona nireto mathithio ni Maureen Kiremi na ningeto Maureen Kinya na nteto cietu chiriambiria thaiji. Akariba Mweru kuma wodi-ini ya Goji East na atumiri barabara ya KK Moroga ntuku ya narua ni boketie matetani onto bwa kuthuka kwa ndagata ya koru bare athira ndagata ije yambiririe kwa mwaka jumwe na nusu jothiri endi mwankira narua turi ndagate wita kinyanira ni baete mukandarathi ntuku mugwanja acoke ngugine kana beti maandamano. Muthuru Muriuki Mutugikare niwe uri na ripoti iji. Baba ni akariba ntura ya Mweru Goji East na barabatu magira barabara ya KK gwita Moroga na rua bagishumiria kugathina bokurukira ndagashe na iji ya koru bakiuga ndagasha iji ambiri kwa kagita kamwaka jumwe na nusu jokurukite na bakiuga kagita karamu kandrathi urone nkerwe ndagasha iu amianja iria kumyaka na baere wirane akabathithira njira ingi ya gutumagira mbere ya ndagasha ya koru ithirekereka untu buria baugite wirane bobutana ingwa na kou bonande ni thinene bari ni untu ndagacira batumagira ukaberene ni omorerwe na kou gwita rongoro rungi ni ugwatikire aritwa na arimo gwita skuru na kinyeka ugwati daiji bakwenda kumiria mashala jamiunda yao gwikia misheka na thokone mutebi kibiki okurukira au antu ba maria batura gwitola maria au ana ba sukuru batora gukamatwa no mwanka mwana aiko sukuru ne muziari ne kenda akuruka au koru no ntu atiomba komite ndagase urekari antu ba bikibiki reu batiguthuguma kuma kiani kia ndege mwanka moroga mbagitirwo maguru kwatwikire gutenjera kabisa ni aingirwe na kutharia ndagacha eje ena mwaka jomwe almost na nusu etathithwa ndagacha eje na ndega kanto bakunera magorota ta nyoni tweteta guketha mpempe thai tweteta guketha mboco thai ni korwa na ndini akaribaraba ejene mukana jwa kiumia kimo mukandrathi uro wa indagasha eje ira ya kwa mirethira kimiriukia na kethira tu bakathithia maandamano jamane na bagita ya kioto kiao ndagasetwa mwa kiumia kimwe ithwerikirite nonto next week tukwambiria uketha na tutiona antu aukurukiria maketha jetu bungini akaribaraba ugite mutongiri wa mugongo na kinya mujumbe wao Daktari Shadrack Mwiti gutekura bakabaringira ku gipindi kia biiri kethira ndagasha iwite ona ntaira na kinya bakiuga barabara ya KK Moroga gwita mitungu kinya yo ni athatire kirikano mutongiri wa mugongo na mirugoriria ikirwara mikuri tariki 27 mweri jwa mbere mwanka muthiru bakiurania na ndiketha ni mujumbe wa uremi gukubia muradi jo kana ni kigena kia barabara ugekirwe miukone ya njume kumi bura mbureki etione kantu bathuri thai turugethwa na kwenda kumi bira mbureki ni ambi akenie antu ba Mweru mbese iba kwangana zo bakieza na nau ne batenge gicunce gikai kina miaja kirekerie ndagaseu Sandra Kamweti na mami kirasine no kire ejara ithe Mweru
barabara ĩrĩa ugaga Moroga Mara Moroga Lond ĩrĩa nenkanĩte contract ũũ ũrĩku ũtĩ maintenance ya kũthithia barabara. Mujumbe onekirete mĩkũbwa makaburini lami kilomita 3 na mieri 4, lakini yetu na miaka 7 ekeri kilomita leo toka MP Shandia Kimweti ni one tambo gatuteria ntu betu ala tutandakira barabara mbere 2027 tugane one Shandia ki one kama mire atitaringaringa obisine atuthondekera njira kana yeterete 2027 njira romba kura Muthiene akariba bariuga bokeni kiandege kya mitungu Murandi jura jwethirete jukiarirwa muno ni mujumbe Mwiti tijuba kwenda thaiji na kiraba kwenda nendagacha na njira ijega leo ndeka tukwenda gutumana kisa ndiraga tumwira mantu jandege South Imenti sisi atutaki kira tukwenda ni barabara mbere jambe igite atia ugwaritira ndege ne baturita maguru batutumie tukathira tukanoga kumego jige shigombunge ke South Imenti nke report ratito shawero rea kwa rieto ni mutuge kare Murutiraji wa siasa ni jwakitie nku kaunti-ini ya Embu gukioneka nkindano ya Nuri na Kathariki amene kia UDA gatigati ka ngavana Mbarire na mubunge wa Manyata niwe Gitonga Mukunji. Akiaria ari nterechia Muraro Mbere South Mukunji ni amenerete miario iya Mbarire ati kuri atongeria bati kumunenkera giteo ta mukariri giti wa kiama kia UDA. Mukunji ni achokete agira migwe kire munini wa Rais Professor Kindiki akiuga ni agutumira thoku mathagaja thirikari. Rita Mwaniki gatumenyithie ndio tuweze kuwa katika ratiba. Gavana wa kaunti ya Embu na nwa mwenegiti wa kiama kiria kiri wathanire nikyo UDA niwe Cecily Mbarire ni ukomithetie atongoria amwe aria mari thiini wa thirikari aria arauga maragiria kumuvagura kuma kuri iturwa ino ciake. Akiaria ari mwena wa Makima thiini wa mambura ma Madaraka Day arauga gukoretwe na micemanio na ekari a kaunti ya Embu itongoretwe ni atongoria aya na iri yake atari na umenyo wayo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Most officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Goko akiugaga nwanginya avewe gitio giake kia mutongoria na kuga mangithi na mbere kureta uteti wa migao thiini wa kaunti ya Embu ni ukorwa akigweta maritwa mao. Wakiendelea I will mention them. Na niwaambie hivi mimi ni wa before nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee otherwise I will talk. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile na wapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Mwenari wingi mumbunge wa Manyata niwe Gitonga Mukunji akimucokagiria na kuga mathina maria monthe Gavana Mbarire arabitukirira ni make makwiyendera riria arugamirire kurutwa kwa Rigathi Gachagua gitiri. Nimeona gavana wetu analia usiku na mchana ati amefinywa na Kindiki. Wewe mwimba wa kujidunga mtu aambiwi pole. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati ukamtoa mpaka kwa chama. Mimi nilionya gavana nikamwambia unatumika vibaya. Wewe unatumika vibaya na serikali. Watu yako wananyanyasa wakilia unakuja kuwasomea. Unakuja kuwaambia shame on you. Sasa wao wameona your incompetence pia kwa serikali you are not delivering. Ngiripotra Weru TV kuma kaunti ya Embu mbeta warita Mwaniki wa Musiri.
Nigo kujiri mwagojo munene mukawene jwa Teras makutano kiri mambura za Weru FM gukungwira miaka 8 ya kwithirwa iri ruone mashabiki ya chore na agwatimba rubake biashara ne bethirite na kagita gake gagukenera ndwimbo kumakire asani bari gweta kumaja kathetune kamumeru na kinyako matia mambura na nzira ya kugita na kurejaniria keki muthiri murioki gatutaririe na gutonia mwagojo jwa utuku bwegoro tukubagukira narua kagita karia athingati bakamemeka Weru FM rakinya nyombe kenere Teras na gutikungi ne gukungura miaka 8 ya kamemeka Weru FM kakinyite kathetune kamumeru na nikenda korone mwago juju baraba ikinyite guku mbetho bakiringiro rwimbo aini bakimiru kinya bagitonyero na kuthonyo bakiringa rwimbo ningwenda kamware twete gwetu twete gwetu kamware Ugero kunyo emorego kai kaindagara kareri bwega emorego kai kaindagara ya buru ngoro minkabera ino mero kana ikabatisie okwonka mwini waina rwembo na wende yumero terwembo tutisie ono mankavini keruina kareta mantwange ya mero patisie mumero mtwatisi atura atisi na atisi atangazaji bakamemeka Weru FM bagishumiria na kweja na bio mwanya kiri mashabiki kubotura yako kongwera tukoinene ya miaka 8 utangazaji kabisa dene kamemeka Weru FM na mbere tugusokera nkatho no tawo tukite atu ikinya for 8 good years. Imagine wao ulituamini na ukatukubali and that is why we are here today. Na kinyanguruki kuthaba kigita keki atikona nio ukamemeka Weru kakurikithia miaka 8 kata kila mtu weka mkono juu kata say kata ajarandi kukithingatiro na mbaruti cieguru kuonania kugirwa guku 2 1 wapi kelele wapi kelele Weru FM at 8 years arimi na biashara bamira kinya batati kwa nyuma kinya bonania kugirwa kwao na kinya ini bangi kuma yomeka tutuka mumiru kinya baba bakinyite aja Let out jinga to be for real. I'm not vegan, I'm gluten free. Missing Gerard, gluten morgan. Kutwa morning in Jehuri. Zaki ko shodo kwa balalu. Iyawe, t-shirt iyawe, t-shirt iyawe, t-shirt iyawe. Check it, t-shirt iyawe. It's of course nimekata. It's of course na decline. Tunapenda decline. Na muthiene ni kama no twinto mwari akinda kamemeka Weru FM happy birthday. Happy birthday to you, nkatho cia mwanya ni kabra bonde bomito tukwa tambaru tukiba werigiro tutena mbere tukitho tukibathomithia kubagwiria na kinya kubamethia nguruki muthuri muriuki Weru TV mutiri wa Kangangi Onde gambare kuragwa kwa Daniel Muthiani kana sniper kwirigirwa kuthikirwa kuma rojo mwankera Alamisi kiumia giki akiamabani udon berite minister wokaria Bwandene Kipchumba Murkomen atigire bare bonde bakuringithanwa na giku kiawe bagwikirwa mithatene au kabere kiendeke ari rwanginero na ugire antu bakagwatwa na areba ugite gambareu niregwikuchia mono kotine na wasiwasi kidogo kuringana na mantu zara tukugwata kwithirwa kwina attempt cia gintu twita delay tactics iria ciumba kwithirwa cigicerithiria kuigikana kwa igamba riu na turikene igamba ri mwaka zuzu kithira ikethirwa kuthira miaka 2 kuma sniper akuragwa na twithirwa twina CSs bairi ba interior mwaka muthiru mweri wa 5 ndene ya Senate uria wari minister wa interior Professor Kithure Kindiki
na ezene statement yare gambari uri akinyetie na uga list kana charge sheet ira yanenkaniri ina thuganirwo bara bethiritwe baki gwatithanwa na nteto cia kurago kwa sniper charge sheet iu itari kuthira na bawinya bara bari bakurita mbeca bara baritite mbeca kenda gikuo kia sniper kiumba gukinyanirwa batari bagwikirwa gi charge sheet na gambari uritite kwambiria ruzu tutira igwa kwina any revision ya charge sheet iu kenda bangi bara batari bagwikirwa ndene gambari u bethirwa kinyabo bakia held accountable na thaitu na CS umweru ndene ya Interior Ministry ugwitwa Kipchumba Murkomen na ntuko arigia miru ntuko ite kuraza na raeze ne kairi ahadi kwethirwa bara bangi batari bagwikirwa ndene ya igambariria na iba usikene nario na ezene commitment that antu bau bakethirwa kinyabo bakiongerwa igambene na gukinyira thai igambaritite kwambiria ruzu tutirona any update ya kuonania kauma kethera kwina any new inclusion ithirito erio kenda kwithirwa kwina accountability from uria waritite mbeca kana kueza na mwerekera zwa kwithirwa sniper keberuo mwanka barabara nthiguru bara tukuona zekabe kotini sana ibarabaritire donkey work ndenda kuria investigating officers baraba ku investigate gambari ria sniper ni ate gwakarire raiga gwitete miaka iri tutira igwa financial uro financete kukua kwa sniper agwati tutira igwa bau beragwa bari bangi na bangi bare mbere koti bagwati supu na barabonde be kotini teka directly batakagwa ni sniper ke video iria athithagia so kwina beneficiary uria waigagwa ria aggrieved kire video ziria sniper athithagia ndonere mitame yero yeja yacirigirwa nyomba ya governor former governor uria wari Meru na mitamere yero ni ari na indication ya kwi act yathithiritwe ndene compound iu antu baba pateta kuandika statement no tunya suspect baikagwa bakaandika statement kenda ba prove bate guilty imbiete rigwa tuika antu bau mwanka thai bataandika statement waziri wetu wa usalama Kipchumba Murkomen ojire wira ne burabu erirwo ni Professor Kindiki kuibangi kinyaba kongelwa ki list especially kire ambara sniper suspect baba tario ki change shitiu kenda justice imba kubwithika nontu family sniper na antu ba Meru iberegirite aki ebwithike ki mono uthari kekete kiro thari nontu wakuthona maoni nkulani ya kisiasa tana mbere kurumira nteto cietu ncokerete nyuma kagita gati kuraja nkoretere nteto nkuruki Ladies, gentlemen, in front of you is Mwembeni Sibio. Here to present. Zungua bana tunakula miraa. Toke uende huko bana, tukule miraa yetu. Naki mbweka, kwani amjui form ni reggae na miraa? Ndani ya Reggae Mania. Ladies and gentlemen, karibuni na mambo ya Reggae Mania. Lugareni tukwendo kabisa every Monday to Friday. Na mama kadha inacheza with one and only mtu local captain Gori the Patton. Msaidizi Tushan Tam. Pandi Jack mpaka sana juu alama. Reggae, Aveve, Kazoze. Muziki bila jasho ndugu yangu. Kakushika mtu wangu. Kakubebeshe kaupeleka na Riang. Paka tenji alama every Monday to Friday. Reggae na Aveve mpaka kila ndugu yangu. Boom. Take it music to the wall. Listen. This is Reggae. Just send them, just send them, just send them, just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. Reggae Mania kumalai mwe mwankalai nyachiotuku ndeni ya Wera FM 96.4. More fire, more fire, more fire, more fire. Je,
Unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projector na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali. Vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Right on my body, right on my body. Nyumbani safi na bora. Right on my body, kwa nyumba yangu. Bei nzuri hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo. Weka mabati maisha safi. Right on my body, right on my body. Nyumba yako itang'aa. Right on my body, right on my body. Kwa bei nzuri tena. Kweli anadumu kwa miaka, vyuma imara hakuna crack. Right on my body, juu ya kila bar, hata upepo hawezi acha. Right on my body, right on my body. Nyumba yako itang'aa. Right on my body, right on my body. Kwa bei nzuri tena. Kweli anadumu kwa miaka, vyuma imara hakuna crack. Right on my body, juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Right on my body. Yo fam, it's that time again. Finals. Oh yeah. Go TV. Let's go. Go TV. This is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. Go TV. Love it. Gavana Mutumanto Ethingia ni arugurite rwangi rwa ekuru kwewa twana cibitari-ini ya Nthambiro murandi juria jurari jurungamite kwa miaka 8. Twithingia na njuri yawe ni batokete bariungira nja ya sniper kuthuja aria nyomba iria DP Kindiki agwakira nja izi ikinyite. Marion Karugi ari na ndeto tariria. Gavana wa Meru Mutumanto Ethingia na kinyete ntere cia Nthambiro wandine ya Gembe East kuriukia maternity ya cibitari ya Nthambiro irakwa kaita ka miaka 8 itari tangu ino ntuba kwithurania kwamire. Mheshimiwa Gavana, twina upungufu wa Alitibangugi staff. Currently twina Alitibangugi bana na bonde ni nasi. Tukuromba kwa kuinyizia niondo maternity ukurura ikeja kuigwa ingi gavana wetu. Kiambo za county utenda bofo ingi yolele tie. Nyoma? Unende ingwe tikikende qualify level 4 no tumatane tere obya kwanda ngwinga wondi yake. So watu kwa level county yonde wale leo na muwanda yonde no ndote hospitali ingi kwa toka kwa wondi. At least
na thieta undu gugomba kuboneka level 4 na wite maternity ni tumirite kigina kia milioni 4 kiri kaita ka mieri 2 iria thiritwo ari utonyo bicine mieri 2 ni kuyukio tongeria ndene ya Igembe East one only kwina milioni 4 itumikite ndene ya maternity nikenda tumichokia yambiria kureta uturo ringi na kwambiria ai aciere ndakaira mbithi bitucoke mwini barabarani meocokia matembeto bitucoke mwini thibitari yetu yitu mandakari ya barabara atumiwe thibitari iyi ndiriwa ndakari matuma wa ayumemie iri bakaromba transfer bageta Dr. Mugambi sibitari eko kwambiria nagwa isawasawa keya kuibwa mandakari baratwareta abawita nitugamenyere na njira yagirite ite bwana gabana William Mungu uyu mbayikie uri mu wito kone naomba tu kwa unyenyekevu unifanyie first aid. Kama ndugu yako unisaidie kwa sababu mtu ameniahidi na juzi nimefuata turekele kibali mwaka yule. Ne kirwambesa which means next year. Kwa bwana gavana mtu wale tu kulugeka. Na ndakazi hapo ni kuna dina sana. Ego watu mikengani mulimu. Mateso ya kuingia saidi. Na wewe na capacity. Baba unyenyekevu utupege durante le game zetu, especially watu wakiangulu wa site utubweleka barabara huko kidogo fosa ile katatumika mbele tona lami uli mwa wetu kone naomba tu kwa unyenyekevu unifanyie first aid. Kama ndugu yako unisaidie kwa sababu mtu ameniahidi na juzi nimefuata turekele kibali mwaka yule. Ne kirwambesa which means next year. Kwa bwana gavana mtu wale tu kulugeka. Na ndakazi hapo ni kuna dina sana. Ego watu mikengani mulimu. Mateso ya kuingia saidi. Na wewe na capacity. Baba unyenyekevu utupege durante le game zetu. Especially watu wakiangulu wa site utubweleka barabara huko kidogo fosa ile katatumika mbele tona lami nawe munini wawe Linda Kiome na murite kumwakanya nikenda kinyithiria ikuru mataro ya kwimenyera rira baribari to ikuroma your excellency chinyete muno umpekanya twina sisi wetu wa health twije tukarende na ikuru baba twaranĩrie mantuja wega mwa kwĩja sibitari na wega mwa kwĩja kuona daktari igitarira toigwito kamatete mwana kaitene ukau gavana Mutumana aliungite nja ya Mututigi Sniper kubaikiririo na kulaitha muradi ura munini wa rais Profesa Kithure Kindiki awakira nja ya Sniper Mutuma akiwa akawatanira na mubunge Kile na MCA Muri uswera familia ya Sniper wakili wa kubathetera kire ya mbari ya rekotini mweri yu woni ta Mutuma twethingia na twena atongeria batwe na bonda Kile na Muri nitwitikaniritie tukauria wakili kana advocate wa kuthetera family ye nonto ilazima uraworaire Sniper ilazima urawa bangite urawa tumite Sniper eta mutindwa ilazima atrimane na sheria na ilazima amenyekane tutewetikanĩria bu na tuwe delay is not denial kesi kuthiria nende miaka eri mwiri yo Sniper yoi mochari ende tuwe neo maromba yara Sniper aromba muno aromba ira Meru riu twiyite nikenda mbere tu inspect murandi yu Excellency the Deputy President wetu Mheshimiwa Kithure Kindiki auto support wakira Sniper na kinya barabara irana cio twithirite tukibwitha cia bill of quantities nikenda ibwithwa ende ndirenda kuwa tutika mwiro Sniper forever nkiromba Mheshimiwa Ndan Mheshimiwa Muri County Assembly of Meru
na kinya community iranje ne sniper na aciari ba sniper na mwekuru twitikanĩrie nĩ kenda ruwa muno twambĩrĩria kũbanga mathiko a sniper woni nke ya kũrua mbuga mathiko a sniper ya kila mweri wa mwanja ende ngabana ningokoria au awira mweri wa mwanja mugakurukithie mugakurukithie no ndo wa kwithiwa ote mundu tia maiti nyomba eta urita ngui ukuona weta wetete ukoria nembinda atia nyuma sisi yo wa mero atwirira atiri timwera yeweta uturakwa imenya baraba gete atia batitete nguira na atwirira Miriam na ringete timo ya sniper na atwirira Miriam timo ya sniper ya urere nduke kondo gogweta tunyai tware na mutuma na yure ndeto yu kwandu au na gwa kosunguzo re Miriam aringaira sniper timo atea na nduko no gwa tomete ka kribu kara Nkiripotera Weru TV kumembe Betao Marion Karugi wa Kenywa. Kanisa ya Catholic ya St. Joseph Kangeta ni bariongete kirenjera ya Kangeta ria bathithĩtie misa ya mwanya kirenjera ya kurikana baria batheki kirentumiri yao iria gutongeretwe ni Patri Anthony Kathenya Mwingi ni boretwe kwithirwa na nkoro yake au kiria bungwa nontu kwebo barentera na batena maetia. Dennis Mugendi gatumenyithie cio. Kumbura Mulungu ithe mwene inya. Iri ntuko ya rutha rwa mambura ya Mandaraka jara jarathithikire Patri Anthony Kathenya wa kanisa ya Catholic parokiene ya Kangeta ndene ya Igembe Central na atongeretie akristo kuriungira bungwa nserene ya Kangeta areba bareterete thuguri into mwanya mwanya birio masampaura kana wenda jete mawambarirwa TV mashini cia kwenja mitundu sabuni wa mwena into bingi Gusherekea Mandaraka ndigoro tujete na Kristo bonde ndene ya nchereji ya Kangeta nontu bwa kuriungira our brothers bara bada ikindene ya nchereji tukaingagia watho bwa Kristo bura tuja kithamaje andiguru twenda nage nikenda kinyabo ria twitete kuthiria thigungu ya Pasaka bamba kugweranirwa mana batwe na bamba kumenama Kristo ni aliukite tukirikana igoro turarungwagira thigungu ya gwitie guru kwa mwathani na rira Kristo aratigire atumo bawe murekena ndabaumira bera ne batege ndi bagatiga bakara bategete guru na kwa batu twatega ndi tu ya Kristo bakangeta na Paris yonde tuona antu bara bya kwina batu muno baba kwenda beno batu baba kwenda gutedwa ne abungwa bara bende ne anchereje ituritete maslippers ngirie mwe na 14 nonto bwa numbers ira irikuo cia antu baingi au prison yetu ya mithatene ituyite na tissue papers rolls inyingi pio tukeya na sabuni mbasop sabuni rasa kuthamba inyingi cartons ya kithumba na ituyite itubareterete mashini cia kwenjwa tibonde barinsera ni untu bamaitejera bathithitie na baria bari na jo a Kristiano barira mwingi kwiganirwa kiao na kurekanira ni kukwa bata kujuria uritani bwa mwathani Jesu Kristo tukimenyaga wanati meto na ja Mulungu tule ya nambiraga tukagita kainge muno tukamena ntu bara benchera bainge bela benchera gutema kwa bagitite ata bathithite na bange tutenchera neto thithite mantu tutumba kwa kwaria mwanya tutigwati tutikwa kwa njanji na njanji atugeranche nchera. Bwana Yesu asifiwe. Na kuringana na kinya mantu era twamenyethwa na baraba bengi twana ndene au ni ati kwina antu baingi muno especially bakume tura riri Igembe baraba ndene au na no ntu ba makosa yara kidogo kunda romba na winya bunene turi a Kristo na turi antu baraba mitembe tukaroma antu amwe ati no lazima tuonanire mbere na makosa ya mengira na baraba ingi bathithitu ni makosa ya kurekera a Kristo na twitore aciari bere pio turera na betu na njirembea nikenda batikethora bare batikaurire nsera. Number 2 tuthura twina njira ya urekeri kana kurekerana muntu kuruma te lazima urere nsera nontu au kuruma nontu bukosana na muntu anini kana kulwelia boboe
kana kinya mirera aruma kana kinya mantu ya yanja buithia mantu kidogo. Akiri thirikari nayo ni bateri gutungata magamba jagati kuritanirwa kotini-ini ana bangai bakiuraira nsera utheri. Mantu yara ya kwithirwa muntu mamba ya manini ya atorua miaka na miaka rite amba wari itwa muntu na iyerekela muntu na arwire mbaene endue amba rite itawa ntothi itukuromba koti cietu nteto iucio theri cia uturia mamba ara mao na koti ne ingi nire kano acio koti netiri mwene amba ria ineu kiumia kimwe irethire muntu naerwa bwa kwirwa kethira ka kunyonga wana nyongwe nteto ithire tio toria muntu ndene ao na kinyoro muthitangite wengwa kathina no ntubwa utura kwina makotini na witia kirindene itukuromba batwe koti mamba iatharwe na nteto ithire bobo buture. Dennis Mugendi, Wero TV, Nsereni Akangeta, Wandini Akangeta, Yembe Centro, County ya Meru. Akariba karama kuma tigania East ni batariritie kurega kunganirwa ni garama ya roji iria yonekaga gwitio ntuko ire kumira ni bachokete batetani ntubwa barabara chiao gutabarikia na wagagia na bukuongereka nkurukia kithimi bagita mukana kiri mubunge wa Mpuro Abore bakiwa kuma akojokia gitikia mubunge maitha na amba bandethia ni bethirite bakibaramira bonene no tubatu twe karama ngwira turutete itwatianirwe andu batena kene unika nkoromba ruare nkiwa ndene ya karama manto ya munaro we rotora molem roraiterie roakinya chiringi ngiri na 40 na runya wa septi mwari runya wantu kwenya karama no to runya wari makiumia itokwenda kumena taroro aitiera kulukeria na veterori kwa uonika nkoromba thirikari eto county ugatha twathingi araire kenda nwa tuitetheria doi unike ntuki mukira kingi kwenda kwariria kinene imanto security kare ntuko njuma ngambe ichetere ngambe 97 na thaito na kinya muthiati kinya urathiatite uniko kintu kimonguria Mpuro akarathagia na rarathete na arage michamanio ne bakindriki batu ngambe chetu igeta aitiao batu tutumba manto unondo batu twikaraga tutianirwo thiri batu twikaraga tutaringire thirikari kura na itwaringire batu mwanka thai manto yetu ngauti ichete teikuro na arora ngambe iweta chionze batu nyakuru bakonongo agurira ngau chiongwa teka tukumawa unika nkwenda kwira Mpuro nake manto eta kuna nara uyo ngeri agina nara kuna hiyo ona mochamanio kindrike nikatete kwa uyo ona mochamanio yo mariko mani anto mureta nao munene security no uyo batu ro kuma twaringa kura utegwa tuteja karama barabara ira gwa ni aketeke ni ya mtu twakindike njira barabara ba mitonga ya tumeta milioni 56 milioni barabara kinya teko magaza kazi gari tona na mezo eko akua kinya kabalo tumeta milioni 20 muntu yani ndia baitire bana engineer woge batia karama tukuwa kongo toriterwa na mbie cheto twara kumena ta ikarakari kwa nkoromba Mpuro wetu aleza wambe milioni 23 ngo mbicharitire no ndo barabara tikinya ndweneji ote karabati ina batiko ya twaleza mara ontuba ile barabara kuma factory mwanka mugwani mwanka la nyiro kinya bikibiki tombo trakbo kinya ekorobonga zaika makeza na tutakora zeno ndo barabara cha kugongere kam kuromba keza minja to na kaja to tamere ne ko na barabara Mpuri na ichampuro Abori to to koromba Mpuro na menye koro ibo ene kura namba wembeze no nto bonza na batianiretie utekinto abaete ate kono anabo na ate kwenda kumanita bakoria ana baba na bikibiki ba patena security ithe ne bare tera milioni athukire kware mathaka ana bari kumera na anto bakamateta baita baba uraira ndo anda na
mwana etete mbikibiki motiari atakurara mami nonto no mamwana no are ochoka nonto security yana baba tena security njea na ana beto baba tiko bana security tororia mporo ni mbi sababu nonto ana baba kuyora waya kuro utheri batena ba uru na ingwetio bakwirutira batethia michio bamba bonthe abaomba batu tukuromba mporo na ndiro na bana ke ana bambikibiki bakaria thina na bakuo theri tutejereta baukua tujereta na ikanda batorera na tutobarera woni kan kuwa mwesi mwa mporo to munekere kura chelde toraura kabe abe akas na toro munekere kura to munekere egre asimio tora menyende atobotheria asimio ratindwa araeta ata tore akena meta keruto bato etakuwa yundi tutamera etere isasa wakinya weta tutakomenya lakini itokwenda risasi cia thirikari koko ngetorona nthi yothe raici katete akeminya itokominya ni bitona bia karama mbere project ebe ni bitona bia bato tokwera mporo mapema bato to monelia ni sikino to monelia akala na amani na karama yellow kandi to monelia na ya to nakere kineto maendeleo to akelwa ngatho cia mwanyi kugwatanira na bao twikire nteto cietu ceru themwe tucemanithe 3:30 nkumenyithiji na ingi nkuruki mbita Maureen Kinya monanire to mathithio ni Maureen Kirimi. Easy.